Ya kawan-kawan, kita bertemu lagi pada ruangan petang ini. Selamat petang, baru on the way balik. Dan terima kasih kerana sentiasa bersama Knowledge Me Channel ini. Nampaknya pada petang ini 16 hari bulan 6 2021, kawasan Bandar Kota Kinabalu di Gaya Street ini lengang, menampakkan kepatuhan kepada SOP lockdown dari 14 sehingga dari 15 sehingga 28 Jun ini boleh dikatakan compliance level kepatuhan kepada SOP yang telah diterapkan oleh kerajaan diikuti ataupun dipatuhilah. Bravo kepada semua rakyat negeri Sabah. Semoga di kawasan-kawasan lain di 27 daerah juga diharapkan dapat mengikuti SOP seperti ini ya. Jadi supaya kita dapat membantu mengurangkan ataupun menurunkan kadar penularan, supaya peratus-peratus kes-kes positif dapat diturunkan, supaya ekonomi dapat berfungsi seperti biasa, dan frontliner yang bertungkus lumus dapat berehat. Ya, jadi ini memerlukan kerjasama yang erat, strong collaboration dengan semua pihak lah. Jadi jom kita mainkan peranan agar kita expect yang terbaik. Ya, jadi apakah kupi-kupi ataupun santai-santai cerita pada malam ini? Ya, mungkin kita akan bermula dengan bilakah pembukaan since cerita COVID ini masih panas. Jadi persoalan dia banyak orang tanya, sampai bilakah keadaan seperti ini, pandemik ini. Kita pun susah, bagi pendapat pribadi Knowledge Mitch, susah untuk kita tafsirkan ataupun kita agaklah susah, very uncertain. Ini bergantung kepada penurunan, bergantung kepada penurunan kes-kes positif ataupun kadar keberjangkitan. Jika ia menurun dengan mendadak, bermakna vaksin yang telah diberikan itu sangat berkesanlah. Dan mungkin moving forward ada lagi kaedah-kaedah ataupun medicine, ubat-ubat yang boleh selain dari vaksin yang boleh mencegah penularan ataupun boleh menyembuhkan jangkitan virus inilah. Saya percaya dokter-dokter di seluruh dunia bertungkus lumus untuk mencari kaedah lain selain dari vaksin, untuk mencari ubat atau medicine yang boleh menyembuhkan. Ya, jadi agak susah untuk kita tafsirkanlah ya. Jadi selain dari itu, apa lagi yang kita rasa perbualan ataupun topik santai? Apa kata kita bincang-bincangkan ataupun kupi-kupi discussion berkenaan dengan dan kita elakkan yang sensitif lah kan, macam kes-kes seperti yang kita maklum, kes-kes untuk ngadau itu saya rasa itu sensitif lah. Tapi Knowledge Mitch personal opinion adalah kita
karena sensitif lah kepada isu-isu yang boleh menyinggung perasaan sesama manusia lah. Ya, so itu kita tidak perlu sentuh lah, sebab I think it's based on professional judgment of individu tersebut lah. Alright. Sekarang ini kita telah sampai di mana nih? Oh ya, mau masuk terowong. I think di KK ini ada 2 terowong. Satu di sini yang apa nama tempat ini, di kawasan area-area mau masuk dekat hospital Bukit Kepungit. Satu lagi di Spanggar sana lah. Tapi saya dengar yang di Spanggar tuh dorang bilang kawasan yang keras lah. Keras bermaksud bukan dia keras batu tapi macam ada anasir halus lah orang bilang. Itu yang saya ternampak di YouTube lah. Ada anasir halus yang sentiasa mengganggu pengguna jalan raya yang melalui terowong tersebut lah. Gitu ya. Ada orang menyebut tentang tempat-tempat adventure tourism ataupun hiking di KK ini. Sebenarnya di KK ini around KK termasuk di Kiulu banyak lah. Untuk yang suka hiking, kalau di KK saja di depan ini Bukit Kepungit, memang cantik dia punya trail, mudah, budak-budak pun boleh. Sunset bagus, sunrise saya belum try lah. Tapi kalau kita mau tengok kapal dulu, kapal landing, kapal take off, the best place to view lah sana. Dan ada juga beberapa dua gua lah, gua Jepun dulu yang telah dibina oleh Jepun. Dan saya pernah melawat tempat tersebut dengan bekas mayor Kota Kinabalu, Datuk Yeo Boon Hai. Dia pernah masuk ke itu terowong dari sebelah ke sebelah. Saya tidak dan juga saya berani masuklah. Ada fobia sikit, tahulah badan pun ada lebih size, mana tahu palis tersumbat. Lepas tu ada lagi di depan sikit, iaitu di bawah itu DCA punya bangunan sana. Sana lagi besar lah. According to yang pernah sempat yang dulu that particular gua itu, dia boleh tembus pergi Kapayan Police Station itu, according to them lah. Tapi sekarang sudah tertimbus kan. Itulah. Lepas itu kalau bercakap sama gua, ada lagi satu gua di belakang Dewan Masyarakat Kota Kinabalu. Di sana pun ada satu gua Jepun punya juga lah. Banyak actually heritage yang ada di sini lah, yang ada di KK ini. Dan beberapa bukit lagi untuk kita daki selain daripada Bukit Kepungit. Bukit Padang juga I think sangat sesuai untuk hiking lah, membakar lemak. Bukit Padang. Lepas itu Bukit Botak, Spanggar, cantik lagi, memang 360 view. Sunrise dia memang cantik sana. Sunrise kita akan nampak nunjau di sana Mount Kinabalu ya. Dan selepas itu ada Bukit Janggut juga. Bukit Janggut pun cantik juga. Sunset cantik, sunrise pun cantik ya, Bukit Janggut. Lepas itu Bukit Helang, area sana juga Spanggar pun cantik, Bukit Helang. Lepas itu Nulu Lapai Hill lah, dekat sana juga Spanggar kan. Memang banyak tempat untuk hiking lah, hikers excuse me. Kalau tidak ada COVID, I think every weekend ramai tu pergi hiking. Actually, aktiviti hiking ni salah satu aktiviti yang sehat lah. Orang bilang kesehatan itu satu kekayaan. Jadi jagalah kesehatan agar kita sentiasa mempunyai bukan saja kesehatan minda, tetapi juga fizikal dan rohani. Kesehatan rohani juga penting ya. Mesti mau balance lah. Okay.
Dan mana lagi? Kalau di luar KK seperti di Temparuli, memang ada Bukit Perahu. Bukit Perahu pun selalu orang naik juga. Dan Bukit Perahu ini juga dikenali sebagai Ruhyang Hill. Dia merupakan tempat paragliding. According to satu professional Korea punya paragliders, Ruhyang Hill merupakan satu spot, kalau tidak keterlaluan, merupakan salah satu yang one of the best di dunia lah. Ini according to them. Sebab bila dorang take off, dia you can actually see 360 degree, dari belakang, dari depan, kiri, kanan, semua kita boleh nampak lah ya di sana. Dan kalau sebelah, tapi kalau kamu mau yang hiking hill yang mantap, mencabar keupayaan Anda, saya cadangkan, tapi ini kena hati-hatilah, saya cadangkan kamu try hike Bukit Punggul Hill di Sepulut, Nabawan. Nah, ini pernah kami hike dulu. Saya pun tidak percaya macam mana saya boleh sampai itu tempat, itu hill tuh, sebab dia punya cabaran itu memang hebat lah. Bagi saya mana-mana bukit ataupun hill, termasuk Trusmadi, Mount Kinabalu, I think Bukit Punggul adalah lagi mencabar lah. Dan kalau sudah boleh merentas daerah, aktiviti pelancongan boleh dimulakan semula, bertandanglah ke Sepulut. Kalau saya tidak silap, dulu kami pergi sana ada community yang jadi guide, community yang jadi guide lah. Jadi kalau kamu mau tahu nombor telefon siapa yang mau kontak masa mau pergi sana tuh, community itu, bolehlah letakkan pertanyaan di ruangan komen nanti. Video ini saya akan upload untuk kopi-kopi patu santai bersama Nylus Mitch ya. Bukit Punggul lah, Bukit Punggul. Dan kawasan-kawasan Kundasang pun banyak juga, seperti Crystal Hill, Pyramid Hill, Tinorindak Hill, memang banyak Dan seronoknya kalau hiking di Pyramid dan Crystal Hill itu, yaitu dia punya backdrop of Mount Kinabalu, memang cantik. Tapi kalau mau lagi cun, bolehlah ke Masilau kalau tak sedap. Di Masilau yaitu Maragang Hill. Maragang Hill di Masilau. Ini memang awesome dia punya view lah. The best of the best lah. Wow, jam Kalau kita tengok sebelah kanan banyak kereta, di belakang tadi ada roadblock sini merupakan roadblock dari penampang untuk KK. Jadi kalau ada yang tidak surat, dia tanyalah. Bagus juga. Thank you to Frontliners sekali lagi kerana enforce all this SOPs masa lockdown ini. Dan di mana lagi hill? Banyak lagi hill. Salah satu lagi seperti di Semporna ada satu, dia panggil Pulau Timbun Mata. Dia satu bukit, memang cantik. Dalam 30 minit lah dari jeti Semporna tu. Pergi sana baru hike, memang cantik, macam berada di luar negara. Nama dia Pulau Timbun Mata ya. Dan kalau kita tengok di sebelah Tambunan kalau tolak Trusmadi terlampau tinggi gunung sudah. Macam untuk hiking di Sinorambi, dari bawah tuh pergi Sinorambi di Tambunan pun bagus juga. Lepas itu Botak Hill silap di Keningau. Di Keningau ada beberapa hill juga. Lupa sudah nama dia, tapi memang kalau kamu Google ada banyak tuh ya. So a lot of things actually. Kalau kamu into adventure tourism, lawatilah daerah-daerah yang mempunyai tempat hiking, hill ataupun bukit-bukit yang menjadi satu kegairahan untuk hikers.
selalunya hikers ini dia akan selalu mencari bukit-bukit yang baru di setiap daerah. Jadi ada satu lagi hiking yang saya rasa sangat awesome, experience yang sangat bagus adalah hiking ke Tawai Waterfall di Telupit. Siapa yang belum pernah pergi Tawai Waterfall, you must try and go. Sebab sangat cantik kawasan forestry. Dia punya hiking, trekking santai. Tapi bila sampai di Tawai Waterfall, I think lebih kurang 95 meter tinggi dia. Tawai Waterfall actually dia bersempadan dengan Telupit dengan Tongod Batu. Kan, jadi banyak tempat-tempat yang boleh di hike lah. Mana lagi yang saya satu lagi, kalau kita mau tengok ataupun mau experience lagi mungkin 2 hari 3 malam 3 hari 2 malam, bolehlah try Salt Trail, ya, laluan garam daripada Inobong Substation Sabapak ke Tikolod. Ya, according to them paling kalau laju betul lah mungkin 3 hari 2 malam lah. Tapi in between Inobong dengan Tikolod tu kita boleh tidur in between tu lah. Ada kampung Tirian, Boyan, scenic view, nature, mixed with the people, learning about their culture, experiencing food tourism, makanan-makanan tradisi dari orang kampung lah. Jadi banyak tempat-tempat actually untuk sport tourism yang ada di Sabah ni lah. Santai hiking pun ada, hardcore, softcore pun banyak lah. Dan satu lagi, kalau yang ini saya belum pernah coba, tapi according to them is very very challenging. Daripada Gunung Alab itu, Opi Tambun ada Gunung Alab, substation Gunung Alab, dia trekking atau hiking sampai di Mahua Waterfall di Patau. Mahua Waterfall ini salah satu tempat ataupun area Sabapak juga. Gunung Alab substation ada Sabapaks. Mahua Waterfall juga pun ini dimiliki ataupun manage by Sabapaks. Jadi daripada Gunung Alab substation trekking sampai Mahua Waterfall itu, ini saya rasa ada pernah yang try lah. Ini memang super fit, 4 jam. Dia buat 4 jam tapi memang fit lah. Kalau macam Nailoj Beach ini maybe mau 1 hari lah kali ya. Sebab bukit, ada yang naik bukit dan bukit. Tapi apa-apapun itu dia beberapa tempat-tempat yang anda boleh lalui lah, anda boleh experience hiking. Banyak lagi tempat actually di daerah-daerah di Sabah ni. Tapi untuk santai-santai Patu ini, mungkin ini saja yang Nailoj Beach boleh kongsikan lah. Sambil driving, sambil kita berkongsi informasi ini, agar mungkin dapat memberi nilai ataupun input kepada peminat-peminat ataupun subscriber Nailoj Beach untuk melihat ataupun menggunakan information ini untuk anda ambil tindakan ataupun jika ada kelapangan melawat tempat ini dan melakukan aktiviti pelancongan berasaskan kembara kata ya, adventure tourism. Oleh itu, thank you again for supporting Nailoj Beach channel. Take care, stay safe. Semoga anda selalu diberkati dan diberi kesehatan. God bless. Kita jumpa lagi esok pagi di Kupi-Kupi Part 3. Jangan lupa ikuti SOP yang ada ya. Alright. Si tu penses à nous, juste comme